นุนโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยยูโกลวีกรูมสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Money นะคะรายการที่จะช่วยต่อยอดความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนให้กับคุณผู้ชมกับดิฉันวรวรรณ ติณราและทีมงาน Money Channel ค่ะเราจะเห็นนั้นนะคะว่าในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะตลาดหุ้นทั่วโลกมีการปรับฐานลงมานะคะซึ่งนักลงทุนเองก็มองว่าการปรับฐานครั้งนี้มันจะน่ากังวลหรือเปล่าและถ้าเกิดน่ากังวลจริงๆค่ะจะมีวิธีการเรื่องของการดูการลงทุนเนี่ยต้องปรับอะไรยังไงบ้างวันนี้มาหาคำตอบกันกับทางคุณบิมพรหมแพทย์ประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนจากทาง CMB Principal กันนะคะว่าทิศทางการลงทุนของปี 2018 จะยังคงเหมือนเดิมหรือเปล่าติดตามได้ช่วงหน้าแต่สำหรับตอนนี้ไปติดตามสาระดีๆที่นำมาฝากกันก่อนนะคะในภาวะที่หุ้นโลกจะเป็นขาขึ้นระยะยาวนะครับแต่เชื่อว่าระยะสั้นมีความผันผวนเนี่ยแนะนำการลงทุนในธีมค่อนข้าง defensive หน่อยโดยเฉพาะในเรื่องของ global infrastructure นะครับก็อยากให้ท่านได้ฟังมุมมองของแอนโทนีไคลตันซึ่งเป็น Fund Manager ของกองทุนCMB Principal Global Infrastructure Fund นะครับที่บริหารโดยลาซาร์ดว่าในช่วงซึ่งเงินเฟ้อจะเป็นขาขึ้นเนี่ยการทุนใน infrastructure ไม่ว่าจะเป็นสนามบินท่าเรือนะครับรถไฟมันได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อไหมนะครับแล้วก็หุ้นกลุ่มนี้เนี่ยยังคงเป็นหุ้นดิเฟนซีฟในภาวะหุ้นผันผวนได้อย่างไรลองฟังมุมมองคุณแอนโทนีกันครับ I saw that your fund was outstanding compared to the other funds. So what were the other strategies that differentiate from the other funds? Is that we have a very, very clear definition of what we regard as an infrastructure company that we are willing to invest in. Oh. And that discipline, right, as always with investment, is what guides you to success. And normally, would you invest in the brownfield projects or the greenfield projects? Our portfolio invests only in quoted securities, so companies that already have a quotation. Oh, right. And so we tend to buy companies that already own the asset. The asset is built and it's there and it's earning profits for the shareholder. Now, the companies we invest in may get involved in brown and greenfield projects. For example, they could get involved in building a new airport. But if they did that, we would take a very close look at them indeed, because we want the companies we invest in to be driven by earnings that are there today, not that might be there sometime in the future. With the certainty, it might come with a high valuation because it's already exists. So what do you think of? Yeah, that's certainly true. Our track record shows that we have a successful process at finding companies which are undervalued. The core of our process is that we put a value on every company based on analysis of every single infrastructure asset, so every road, every power station, every airport. And we then take that valuation and compare it to the current share price. So we don't start with the price in the market and say, is that cheap or dear? Okay. We find out what we think it should be worth. But what we've seen from the infrastructure stocks in the ASEAN countries, we could see that most of them, they are not making profit at all. No. So what do you think of that? Well, that's one of the reasons we don't invest in those companies. We don't have anything about the ASEAN geography or economies. Right. It's just that the way our investment discipline works is we need to be investing in companies which already have existing assets and cash flows. And they tend to be in developed markets and developed economies. And so at the moment, 100% of our portfolio is invested in OECD countries, so developed countries. And there are two reasons for that. As I say, one, because they have existing infrastructure, resources and assets. And the second is that many of our companies, for their future, rely on contracts with governments. So we need to be able to rely on those contracts being honoured and fulfilled for us to be able to successfully forecast cash flows for companies going forward over a 20, 25-year contract. Right. Could you please give us some example of the countries that you are investing in at the moment? Yes, certainly. Our largest single area for investment is Europe, and in particular in France and Italy at the moment. It's not because we like the economies, it's because we find companies there that meet our criteria. And those companies are tending at the moment to be invested, to be toll road companies.
and also conventional utilities, so gas or electricity companies. The reason we're very overweight in those areas at the moment is those companies on our valuation methodology look very cheap, particularly compared to similar companies in the USA. But investing in infrastructure projects would normally involve with the government's policy as well. Do you think that is the concern? Very much so. It's something we have to bear in mind and bring into our analysis. So as I say, one of the reasons we tend to invest in developed countries or developed infrastructure, companies in developed infrastructure economies, is that we want to understand what the regulatory and contractual rules are. Where is the opportunity for global infrastructure in 2018? We still see the US, particularly utilities, electricity and gas companies, as being overvalued. And we're still seeing opportunities in Europe, more so than in the US. And as I say, we really don't have exposure at the moment to the developing world because the infrastructure base there typically is still being put in. So it's still at that early stage where we can't predict future cash flows. But there are a lot of mega projects in developing countries. That's right, and that's the risky part. And we don't want to be involved and expose our clients to that kind of risk. I'm not saying they shouldn't be invested in that, but it's not what we do. Okay, all right. Thank you very much. My pleasure, thank you. จุดเด่นที่ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับกองทุน Global Infrastructure ก็คือ mindset ของท่านผู้จัดการกองทุนแล้วก็ทีมงานนะครับเพราะว่าเขาพยายามที่จะมองหาสินทรัพย์ที่ค่อนข้างจะชัวร์แล้วแหละครับสำหรับโอกาสในการลงทุนเขาจะยังไม่ลงทุนใน developing countries นะครับหรือว่าประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วเพราะมันจะมีในหลากหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงของโปรเจกต์หรือว่าโครงการที่เพิ่งจะเริ่มต้นในการก่อสร้างเพราะฉะนั้นมันยังไม่ทราบแน่นอนนะครับว่าในอนาคตนั้นจะสามารถสร้างรายได้หรือว่าสร้างกำไรได้มากน้อยขนาดไหนแต่เขามองในกลุ่มของ OECD ประเทศที่มีการพัฒนาแล้วถ้าวิเคราะห์ได้ตรงจุดนี้จะเป็นสินทรัพย์ที่เขาให้ความสำคัญแล้วก็จะต้องมีการวิเคราะห์ต่อนะครับเรื่องของ valuation ว่ามีความถูกความแพงมากน้อยขนาดไหนก็เลยทำให้กองทุนนี้มีผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ค่อนข้างจะ outperform เมื่อเปรียบเทียบกับกองทุนอื่นๆด้วยนะครับ